Bite? Sawa. Meze neza. Ndashima. Nanje ni sawa, nitwa Greta. Nkora kuri Black Media. Ukaba? Kuri Black Media. Hey. Hariho umuntu yandungikanye ubutumwa ngo ndabugushikirize. Nibaza ko ari Claude tuvugana. Ego, Claude, urafise umukunzi wawe ko waduhaye ubutumwa yatubwiye ko ari umukunzi wawe? Eh. Twagute umukunzi wawe? Vanessa. Vanessa? Eh. Uba umuntu umenga waduhaye ubukunzi si ubutumwa si Vanessa, Claude. Ninde none? Nta wundi ufise none atari Vanessa? Oya. Eh. Aho ni sawa rero, ni Vanessa yaduhaye ubutumwa. Yagize ati: "Chéri wanje, ndakwifurije igitondo ciza kikubere icumugisha. Naho bitoroshe muri uru rugendo, ndagukunda bivuye ku mutima. Iyo nibutse ibihe vyiza twagiranye, numva agahinda n'intuntu. Ndagukunda naho ntari hafi yawe, ndakwamiza ku mutima. Sinzigera nguhemukira naho utakinyizera, ndazi ko ivyahaciye vyakubabaje. Chéri wanje, ndagukunda cane, yari umukunzi wawe Vanessa Bucumi." Ego, ubwo ni bwo butumwa bwa Vanessa, Claude. Ego. Ico umushikirije nawe? Bora, yakoze sinzi bino bintu. Sa? Sinzi ndabitahura. Nyene yakurungikiye ubutumwa kugira ngo wumve ko agukunda. Ivyo gusa? Ibi gusa. None wifashe nk'ibisanzwe rero, Claude? Yego. None hari uwundi muntu wese yari amaze kubigukorera? Oya. None wumva ari ibisanzwe? Ikintu wumvise irya mbere mu buzima bwawe? Kuba mbaho niyo rya mbere. Voilà, ntiwumva ko unaryo urumva ko no kuryoherwa uraryohewe? Sa cane we, ryo birarahwengetse. Rero yaburungitse gutya. Yashaka uryoherwe n'uwundi. Yego. None ko yatubwiye ko yavuze ko hari ibyahaciye byatumye ngira utakimwizera cane, nizere ko ubu uye byaheze umukunda? Je ndamukunda. Eh. Bisubiremo rero, bisubiremo umubwire ko umukunda nawe aryoherwe. Je umukunzi wanje Bucumi Vanessa ndamukunda cane. Aho, amen. Eh. Nukuri nanjye ndaryohewe cane n'urukundo rwanyu. Ego. None Sa? Yabandikiye, niwe yabandikiye cane? Yego, niwe yatwandikiye, araduha na nimero yawe ngo tugutelefone kugira ngo isi yose imenye ko agukunda. Ukomeze kuryoherwa rero, Claude. Mwakoze cane. Ego, merci. Nyine mwe mukorera hehe? Kuri Black Media. Black Dukora Media. kuri Black Media. N'amaja hehe? Iri mu gisagara ca Bujumbura. Ego. Ja ku rubuga rwacu rwa Facebook, Claude ni Claude. Ego. Hama wandike Black Wandike Media. Black Media uca utubona. Uraza kunasanga ibiganiro byinshi bitandukanye. Nyine bisaba iki? Oya, nta na Nta na kimwe, kimwe, wowe genda genda kuri Facebook gusa wandike Black Media, uza guca ubibona. Oya, urumvise ubutumwa nose birasaba amafaranga? Oya. Oya, Ku nta buntu. mafaranga Yabikoze tudusaba. ku buntu. Allo? Yagiye. Merci. Yagiye. Yagiye ngira ngo. Claude uno munsi ntuzakwira. Claude no munsi adakwirirwa yambaye ibirato. Claude yabaye yabaye ngombwa abirarane. Ibi nene uri sirti ko yabiguhaye. Wabonye uri hamwe hamwe abantu bo kuri bameze neza canke bameze nabi. None nka Claude vraiment hari umuntu musa 10,000 akabimwiba? Oya. Ya. Twenga. Ntibikunda. Nkuko vraiment. Umubwira ati madimire ngaho korori ugati. Aca mwana, nk'ubu araza gukupa telefone yacu hanyuma aca. Umukuntu aba yitwengira Aca telefona nk'umuminisitiri. Vanessa. Umukuntu aba yitwengira nk'umuminisitiri. Ayitwengera. Ako vraiment. Ntiyabwi ko yabwiwe ko akundwa. Abagabo Yakuriwe baryoherwa mubatsi. nka Claude. Ibi navyo bimuhore. Abagabo bagiye nka Claude turacari. Abagabo Aba baryoherwa turacari nka benshi Claude, vraiment, nukuri turacari je benshi. arampimbaye gose. Turacari benshi tukiryoherwa n'urukundo. Urumva ukuntu sha ari proud n'umukobwa bakundana. Gose. Mugabo Ati ni Vanessa, umukobwa umva ko nta wundi. kacishinja. Umukobwa ari ikintu Cabaye. Mbega uretse yuko hari igihe ubona urukundo umuntu agukunda, ukumva wowe umenga ahubwo hari ibyo utakoze canke hari amakosa, umva ukaguma wishinja ibintu byinshi bivanye n'urukundo umuntu akwereka. No munsi No munsi. turi abahungu bake bashobora kwemera umukobwa umwe nk'uko. Turi bake, turi bake, turi bake vraiment. Okay, none mwe murimwo? Je na Rubambo hamwe n'abandi nka batanu bari inyuma ya kamera ngaha aho hanze. Gusa ikindi cyo kino kubwira, hari igihe ukunda umuntu cyangwa se umuntu agukunda, wewe ukabona wewe ahageze, wewe naho uri, ukabona kumenga hari akantu Nibyo yagusize. nashatse kuvuga. Urumva ukavuga ati: "Basa nanjye nkora iki ndamushikire, ndamureke ko ndamukunda." Voilà. Nandi usanga rero wagiye muhiri wiwe, ukazirutsa zose, ukisanzura basi. Ah, oya. Ibyo navyo numva umenga None hari ukundi kuntu Vanessa wumve cyangwa se ni bimwe twaba tuvuga papa ibi. Oya, basi. Uko improvinga umuhungu umwereke ko umukunda. None ibi yagize n'ibiki? Ibi basi byo kumubwira. Nibi ni byiza kandi tweke abakobwa yuko hariho n'izindi strategy nyinshi zo kwereka umuhungu ko umukunda, bana kugenda ku Okay, je ndabahanuye surprise call rero. Nanjye nivyo nobabwira. Yo surprise ko niyo yonyene yo kwerekana ko umuntu mukunda. Oya, siyo yonyene, mugabo urumva hariho n'ibindi byinshi. Samuracishamo mutogewe n'amafaranga mwa. Amafaranga Eh, gaturakeye. N'amafaranga tuzobaha. Dusohokane ni hatari sana. Ego. Reka turawundi.